Nizang Karbi ang long Jurikening Presbyterian Church ningkan inkoy rapok kacok alira lon pen silver jubilee katalon pon. Puluni konsensi APHLC amai pu dhuniram timung lapin ari sang ho atum pen bismunat pathar along langsun kimi along an kahumridam. Nizang Karbi ang long si PML atum ingdeng chok conference amai ke paman pon. Kalitang Bonggol Singhan Sia Ciki Muamen pen ni thoma forman football ang dunggi team mesen per kepacun pon. Nizang Karbi ang long Jurikendeng Presbyterian Church amunduli ke seng pon labangi kedam tang 1997 ani kan bangsi seng pon lu. Lapen peneng surhinira inkoira si. Preni pa inkoira trok ani anbang ki labang su a church labang ki arta ningkan inkoira pocket chok ani patston dun si labang su silver jubilee alira lon pen katalon pon. Monduli keja atum pen server jubilee ATP ke enpon labang ke hempu e kajinso aningkant. Labang so thipi ateng pen ke than pon labang ke Premitions Milix Senior Executive Secretary Karbi Anglong Presbyterian Church Shenot Difu. Bangso amaya long Jurikending Presbyterian Church amai pu Elder Lecit terang arideng pensi Arnam Kardom ajaimek pangcheng ponsi Silver Jubilee Akimu Elder Morningstar terang arideng pensi ingpu pon. Lapan Reverend Arjun Pangchu Pastor in Church Muthari Pastor Arideng Pensi Long Isompon 2. Lapan Reverend Samson Amson Arideng Pensi Silver Jubilee Abu Tungja Pangjarpon 2. Lapan Munduli along Karlidang atumapan ke Cikimu Asaita Deng Pont. Lapan Munduli along Karlidang atum pansame akarjong chongre mi along padodun long ji apansame Cikimu Asai Deng Pont. Lapan Mai along Muthari Pastor ke Japon Eldard Lapen Ukraini Pastor Eldard atum pensami Monduli keja atum mapanchitong dun si labangsu amai mati labangsu silver jubilee katalon pon mesen pen pacun pon. Nelitum labangso silver jubilee katalon along ahok lo nelitum hajat ta political along nelitum chuhang damde kijabang atumalong bate contract along tame lapen ke political along nelitum chuhang damde athema nelitum jirigine monduli along arnam nangkang hon pen adon tin lapen ahum tin tame amithang chidor chida phando lapuson se nelitum ningkaning kau rapho katalon along tame nelimithang nelitum monduli pensi nelitum cipedor peme arna make rapen nelitum kacirung kacirek pen monduli sia kacirung cirek pensi nelitum cipedor lo nelitum nengarong pik nelitum Jirigeneng Presbyterian Church amonduli atum pinier ni lake ningkane engko rapo nelitum kapipleng long nelitum monduli sia tum dame pran moy mesen pen nelitum talon long lo lapen nelitum penangan ladak isining duko banggalalaw pinangan aki ong dung atum monduli nang kay jalin atum alang litum kay ladak labang so perthelong awetang lo salang litum tame arna malong kisang dun pame yaphan nilina tupen ning ching duglo lapen arna mapan tame alang tumuphan son suri akilet duan same kapadya pen alang tum arna malong kiring dun peme thik yaphan si nilina tupen arna mapan tame chuning republic lo Silver jubilee kapin manlong an niliningarong tiklo
At man ni tunda kacukinting laki ni tundon tom don klina. Setanon an abangke usumar nang canlo nang yarlo an ke niliti pinang anadon dulu an se pining an ke silwar dibili kapilang kapiman lo ngapot ningarong pik pening sam piklo la pening timonduli sista ning isi kacirung kacire kimithang akipen netum kabor I thek usumar pantan nilita curuk piklo an non kiwanggi setan netuman sosial nam nilitu malong papiduna amin. Preni pa ingkoy rapor ni CPIML atumpen nizang Karbi Anglong CPIML tasay hemalong ingdeng truck CPIML conference amay ke pamanpon. Isterwal hansi lapen binarong pipi atumpen si labang so amay sa pahempupon. Lapen labang so amay long aluhiaman pen abarim Dr. Jento Rongpi. Observer amlong ingti lapen CPIML apant aningit thima te aningit dok arada tumta chitong dun. News report Darinson Rongpar dongkam makam Karbilong Rieberta. Dan angkat besi angkat tilu mangko gari umpo umtrop itu man pidet po lahai besi itu amri cinton kampung po lakin organisation tadi po itu berjulung tu hai si nijang Karbi Anglong along ka CPIML abang ke puthot angbong abang ke song tinta ups and down doji si ili tu macam song ta angbong abang ke ups and down dolo kita dak komre tu abang ke puthot cingrum si ning ke thepen alang tum puthot abang ke cesong subji aphan abang ke cingrum lo lapen angdeng truck CPIML district conference abang ke isiang thek dinong lo akan CPIML kopisia ke mang thip ke dolo pasini ini CPIML ke mang thip ke non de kalilo CPIML lo first time lo dak emprek cesong aphan abang ke isi platform par jap lo ASDC lapen CPIML ASDC klemera brapsi jitu niki hemprek labang so isu abang ke state level lapen national level abang ke funded lapen isi rat thurpat isi movement asan mandel la si la so isu ke nononta pleng pelang elitu mahut abang ke ebengan pleng lo 1995 emoi malong 30 department wanglo penangan financial jakong penangan legislative jakong wanglo sita la ke state binong abang ke longlelang la si halas incomplete a job abang pleng plela la abang ke halas hurjong si party fan ke pa bhag be asonte nonan ke pa pleng sita kopai lang no mane jang incident dolo political development dolo party bhagdak lo la si halas pa pleng ne lo la si puthot si PML la hinpen la bang ke pa pleng la bang ke itu number 1 di benga sor ka chong thui ke ther ke hab la solong sita me non rong along ma ke mang huprong son sido ta pen pinaan suarlo phan ke panong a scheme ICDS along pusita me ngahai worker helper ta pen health along health department medical along sita me grass root worker asa la pen midday meal cook ram dunia tum sita me suarlo kunam 100% employed hala daga bangke ador ke kom nai labor aso use la so bangke chokche asalang litum han stame sarkar hin ben isi port grade employee atum han koson awar sai ki pi hala so teng salary sai stame komponji kali puloda ke aso ki la so lo tum so sala to me thang family na tang le aso thakasi adonti du kala ngara tu BPL family akan elong nang jawab saya bangke sarkar pe pinanji dak itu kila karar kan political alam pe ani pati heder nanji kada bangke itu BPL family lo kota tel ada ration card pe chenglok job card pe chenglok non ason scheme government pen keba lapen hemso scheme hilong sadame lada politicize ne political amen pe bangke lar phana bangke hai kilong jawab saya pe bangke pati private ne Lakhakrini Pholoni Consensi ke Parlopont kilometer troksi an dolang Biswanath terang arong along Karbi Anglong along nongnam ka thangklong lapen kijui me lapen kelang me alang sun stame dolo waifir stame non hedjong Biswanath pathar along stame langsun kelang me adim puthor klang pontulo labangso langsun akimi along
Phuluni APLCMI Phudhuniram rong phar lapen ari sang ho tumpen humriram lapen hadak labang solang sun kilang mi pen alang ni tum ningkang samdu lapen labang solang sunulong la anu se aliro sam ki piponji lapen kang ni kilang alon ki piponji aphan semi Carbino Tamas Council lapen local MSC mate EM kambura kling atum pen stebi labang so asai kedeng ponji aphan semi alang li hin pen chuni ripon. News report Sarhon Ingti Phuluni Karbilong Reberta. Silahan lo labang so langsung labang ke nilsum Phuluni constituency arlo sido la Phuluni hidup kilometer saksi bagugi labang so langsung itu Bisnath Pothar tu aha war sido lo kalau Bisnath Pothar main road tena bangke lapen LP school tena bangke 200-300 meter जो लपुसन काहिलो दिया जाते काहिलो दो masih la solong si labang solang tu na bangke kilang meso kali kang tu isitame put hongket lapuson dogi lapen ke ini labang solang tu na longbang labaka hawaratum niliphan Phuluni constituency APSLC presiden nili Dhuniram Timonglo niliphan si alang litum wangwek nangi lapen labang so alang tun nang litum wangpen media kadok wepen labang so paklang nangi pacet hang nangi komen pensi kini labang so langsung rumalong nilitum bata banta kowe biti mirpen dhuk dhuna pen chordom lo lapen labang so chordom det pen abangke nang litumang no sitame labang so langsung kini pen kang tulo po bangke kadok kawe nang litum media si pacet hang ko lapan kela hendo labang so langsung kelang me labang so hawara long sitame isia langsung lo lapan kela bang so hawara long kepacing thur ponji lapan kepalang me ponji bangke non iltum authority council kacharia tu tim kar biang long achip sar tuliram rong hangaphan nili kin hoiden sitame isi ke tuning ri bang kela hendo labang so langsung along alira cham kikiye ban bangke nang itu authority marang ke karbiang lo autonomous council asia maphan ke tuning ri bang kela hendo labang so alira cham kikiye bangke nang di kala bang so langsung along sirap dun tha usuni hin kela itu lapen ke kadok kawe akor tinggi tuma phamta isi ke tuning ri kang tung bang la hendo nang litum labang so langsung bangke nang lang di minghang atum doan pun sitame labang so langsung nabang kenang lang nelo lapen ke Phuluni ahici pe nabang ke kilometer proxy la puson tidelo lapen la TW main road pe nabang ke helolipin lo la lang roy keng wang lo podang ke ladak mangke labang so langsung nabang kenang long po lapen nang itu pham sitame tuning dilo nang itu kadok kawe rada doan pham sitame labang so langsung ke lang pen labang so ke thek long je phanaba ke wang je phanaba tuning di padu tur ya langsung namen Kedamtang preni pa inkoira porni lakha inkoira trok Durbaguri MSC consensi upper dahuri men hanse patu aklamalong karditang Mongol Singh hanse chikimu omen pen ni thoma farman football ke patu angdungiti mesen pen pachun pon Owe Kimi FC lapen Lakhan FC atum men sila bangso angdung kiti patu ponlo lapen Owe Kimi FC atum ke thek muchot ajong bol sukepan thak pon si labangso angdung kiti chepai pondanlo. News report Robinson Killing Hanboka Karbilong Reberta. Petition 6 petition ang bong patho husami lason dak takse nilitum along pinangan amonitum na chito dundo nilitum churo parpik ninga klong pen non puthor ako Mongor Singh len Mongor Singh hanse amen pen puthor nilitum bipon thulong lo labang soki bi husitame nilitum along pinanga players atum pinanga team tum nang jondun pen nilitum along koson lo khela nang cherabdun piglo nilitum halatum mazame ninga klong pen churo parpik lo pen nilitum anso se ke obe kimi phan ke paprang po ji phan ki thik pon dositame nilitum along isi bange ning oilak do atema nilitum along rong pinanga po financial ave nilitum along nasi nilitum mithang ke board ipensi jersey la pen football me si nambom nasi ladak te boktera political age thek ding phanda nilitum chuning rido la sondak nasi ni dum along la sonang chirap nang turun pen uwe kimi
pan ang song iba dia pan ang situdun asonde nilitum ning arong pigi lapen anso se tuning ri dun ingtung athema juti bokhe daitor sar Richard Stock bi pan tuning ri ingtung athema nilitum obi kimi tum lason apa ke pa prang ya pan nilitum mi thang ya kong ave asi financier pen nang sirap dun pen nilitum coach same ke ban tek pen la obi kimi tum pan ang song ibat pon ya pan nang sirap dun jimine pun nilitum ning ethe pen chong hong bate tu war chulang do la sinang litum political hin pen samin nilitum pan nang rap dun sonte nilitum obi apar huri obi kimi FC pen churu par pigi ansi nili nang litum along pini lamthe peklang cholo kardom